Суорун омоллоон Чөркөй уонна Хаххан Былыр көтөр бииһин ууһа наар соҕуруу итии дойдуга олорбуттар. Ол соҕуруу дойду сайыҥҥы өттүгэр күнүн уота алыс сылааһа, суоһа бэрт буолан, кинилэр итииргээн олус эрэйдэнэллэр эбит. Ол дойду өҥүрүк куйааһыттан аһыыр астара да аас буолбакка, утуйар да уулара уу буолбакка, көрүлүүр-нарылыыр диэни билбэккэ, наар куйаастан эрэ куотары дьулҕанныыр, наар күлүк сөрүүн эрэ сири былдьаһар буолан хаалбыттар. Мантан көтөр кынаттаах аймаҕа дьүдьэйэн, кэхтэн барбыт. Бу буолан кинилэр биирдэ мустан сүбэлэспиттэр. Бу биһиги олорор дойдубут сайынын олус итиитэ бэт. Сымыыттыыр сымыыппыт сытыйан, төрүүр оҕобут өлөн хаалар. Биһиги куйааһа суох дойдута булан сайылыаҕыҥ. Бу хоту диэкиттэн тоҕо эрэ сөрүүн салгын охсуллан ааһар. Кыайан сылдьыахха айылаах бастыҥ көтөрдө талан хоту диэки сирдэ-дойдута көрдөтө ыытыаҕыҥ дэспиттэр. Кими талары сахсыһан араас куос-хаас тойугун түһэрбиттэр. Кэлин тиһэх бары сөпсөһөн хахханы талбыттар. Улахаҥҥынан даҕаны, хотоҕойуҥ даҕаны күүһүнэн, көрсүөҕүнэн даҕаны сөптөөх эн бааргын. Түүнүн даҕаны көрөр уоттаах сытыы харахтааххын. Сытайыан иннигэр эргиччи көрөргөр-истэргэр имигэстик эргичиҥниир төбөлөөххүн. Маска да, хонууга да түһэр кыахтааххын. Сүүрэр атахтаах баарын тухары аччыктыаҥ да уоҕа эн бар бэрпит. Хоту дойдуну эргийэн кэл уонна биһиэхэ кэпсээ диэбиттэр. Сөп, Көрдөспүккүт кэннэ аккаастанар кыах уох. Көтөр кынаттаах бииһин ууһун иннигэр арай эрэйдэнэн көрүөм буоллаҕа диэбит Хаххан. Хаххан туран ойоҕун кытта бырастыылаһын-бырастыылаһан баран кынатын быластыаҕынан быластаан хоту диэки көтөн сабырыйа турбут. Биир сыл буолан баран хаххан көтөн барыйан эргиллэн кэлбит. Бу кэлбитигэр көтөр кынаттаах ааттаахтар эмиэ бары мустубуттар. Истэ-билэ охсоору сүпсүһүү бөҕө буолбут. Хайа эрэ майгылаах тылы-өһү аҕалла биһиги бэрпик хаххан тойон. Хайа эрэ бэйэлээх сиргэ-дойдуга сырыт истэ охсуохха дэспиттэр. Дьэ, тойоммут хаххан, хайдах туох сиргэ баран кэллиҥ, кэпсээн уоскута оҕус диэбиттэр. Эчикийэ, тааҕын эрэйдэнэн кэллим, дабыдалым силиитин таах ууллардым. Маска олорор көтөр олоруоҕум биир мас суох дойдута эбит. Ууга устар көтөр устуоҕун биир көлүйэ уох дойду эбит. Аан туманынан илгистэ турар сайына уох тымныы, тоҥ муус дойду эбит диэбит хаххан уонна уйатын хотунун диэки бара турбут. Оо, дьэ, өлүү эбит диэн көтөрдөр санааҕа түспүттэр. Хаххан уйата баар тиитигэр сабырыйа көтөн кэлэн хотунун кытта кэккэлэһэ олорон кэбиспит. Ол тиит аллараа мутугар кумалаанын айаҕар чөркөй кус утуктуу олорбут эбит. Арай уһуктан кээлтэ хаххан кэлэн уйатыгар олорон ойоҕор тугу эрэ сипсийэн ахан эрэр эбит. Чөккөй туох сонуну хаххан тойон аҕалбытый диэн чөрпөс гынан иһиллиир, арай хаххан ойоҕор этэр: «Дьэ ойоох, Бэт диэн дойдуга баран кэллим. Бу хоту диэки туох да ааттаах үтүө дойду баар эбит. Куйааһа да, тымныыта да уох үтүөкэн сайыннаах эбит. Хорҕойуохха маһын-отун да хойуута соччо, үрэҕин күөлүн да үксэ соччо, булдун-алдын сүүрэр атахтааҕын да дэлэгэйэ соччо. Дьэ, бэт эбит, оччоҕо көтөр кынаттаах барыта онно барыыһык дии, дии түһэр хаххан ойоҕо. Суох, Мин кинилэргэ куһаҕан тымныы, аан туман, туох да аһа-үөлэ суох муус дойду диэтим. Тоҕо этиэхпиний? Биһиги бэйэбит эрэ кистээн барыахпыт, бэйэбит эрэ тойон-хотун буолан, оҕолонон-урууланан көҥүлбүтүнэн көччүйүөхпүт, аһыахпыт-сиэхпит буоллаҕа дии диир хаххан аҥата. Маны истэн баран чөркөй «Чуус!» диэн улаханнык туох баарынан саҥаллыы түспүт уонна көтөн тирилээбит. Хаххан мантан соһуйуу бөҕөнү соһуйбут. «Һоо!» диэбитинэн өрө көппүт. Маныаха уйатын аҥаара хайа ыстанан сууллан куугунаан түспүт. Сарсыарда эрдэ мунчааран, анаарҕаан олорор көтөрдөргө тиийэн чөркөй кэпсээбит: «Хоту үтүө дойду баар үһү» диэбит. «Ону эн тугунан биллиҥ?» диэн киниттэн көтөрдөр ыйыппыттар. «Мин хаххан тойон уйатын анныгар кумалааным айаҕар утуктуу олорон Уһуктан кэлэн иһиттэхпинэ, кини ойоҕор инньэ диэн кэпсээтэ. Өссө уйата самнан түспүтэ, билиэтэ ол баар, диэтэ Чөркөй. Кырдьык этэр буоллаххына, арай атын көтөрү булан ыытарбытыгар тиийэбит. Бачча тэриллэн баран хаалыахха сатаммат. Маныаха хаххан тойон бу хааман налыйан кэлбит. Хайдах туох хоннуҥ кырдьаҕас диэн ыйыппыттар. Куһаҕан, уйам самнан түстэ диэбит хаххан. Онуоха Чөркөй кырдьыга эппит эбит диэн имнэнсэн кэбиһэн баран мустубут көтөрдөр эппиттэр. Дьэ, хаххан тойон, эн туох да сатаан олоруо суох иччитэх өлөр өлүү дойдута диэн кэллэҕиҥ, биһиги истиэхпитигэр ити ыарахан. Санаабытыгар ол диэки хайдах эрэ үчүгэй сир баар буолуох тустаах этэ. Эн, баҕар, таба көппөтөҕүҥ буолуо. Онон биһиги дьөксө атын көтөрү ыытан көрдөрөн көрөөрү гынабыт. Оччотугар эн атаҕастана аһаныаҥ дуо? Суох, атаҕастанар сир суох. Бэйэҕит көҥүлгүт буоллаҕа дии, диэбит хаххан. Көтөрдөр эмиэ моргуһан кими ыыталларын ырытан барбыттар. Өр кэпсэппиттэрин кэннэ тураах хаһыытаабыт: «Туруйану, туруйану!» диэбит. Сөпкө эттэ бу тураах диэбиттэр көтөрдөр. Эн туруйа биһигиттэн үтүөбүт буолаҕын, уҥуоххунан да үрдүккүн, кынатыҥ да улахан, моонньуҥ да уһун, тумсуҥ да ыһытыы, хаһыҥ да хатан. Кураанах да сиргэ түһүөҥ, ууну да кэһэ сылдьан аһыаҥ. Эн баран бу хоту дойдуну көрөн-билэн кэл, эйигин соруйабыт диэбиттэр. Туруйа хорос гына түспүт, улуутуйа туттан мунньахтыы олорор көтөрдөр ортолоругар киирэн баран эппит: «Итэҕэлгитигэр махтанабын. Барыам. Билэри баҕас билиэм, көрөрү баҕас көрүөм диэбит. Маныаха буҕарҕана диэн үгүрүө бииһин ууһа кыра куччугуй богдо көтөр баара туран эппит. Алаатыга булан-талан таллаххыт, көтөр саамай туолката уоҕун. Кини диэн моонньо эрэ куохайбытынан Киэһэ сарсыарда ыһыытыыр эрэ мэнигинэн көтөр ини. Ити кыыл төбөтүгэр туох өй-санаа баар буолуо дии саныыгыт? Ханнык эмэ баҕалаах тыймыыттаах тыымпыга тиийэн аһаан куолахтаан куолахтаан баран төннөн кэлиэҕэ. Маны истээт туруйа буҕарҕан үрдүгэр сапта түһэр, дабыдалын атаҕын тоһута кырбыыр, быычыкаайык эрэйдээҕи тулутуо дуо букатын өлөрөөрү гыммытыгар көтөрдөр быыһаан ылбыттар. Буҕарҕана маныаха тыына эрэ хаалан баран саҥара сыппыт. Ааннаатыкаайыбытайбын айыккабыан! Уопсастыбар тутугар Ким даҕаны бэйэтэ саныырын этэрэ көҥүлэ. Сыыһалаах буоллаҕына, ону уопсастыба бэйэтэ дьүүлгэ туруоруохтаах. Дьүкөрүн ити талбыт киһигит төһө көрсүө, төһө киэҥ көҕүстээх эбитий? Билиитэ атаҕа суоҕуҥ ордук ыытыан. Халаатыкабам табаар эбит. Кырдьык даҕаны, эн тойон туруйа бу буҕарҕананы солуута оһоххоттуҥ. Буҕарҕана буруйдаах буоллаҕына биһиги бэйэбит дьүүллүө этибит. Эн кырбыырыҥ сыыһа. Арааһа эн кырдьык сөбө суох буолсугун. Уларытыаҕы моһуогу баар атын аанньа көтөр суох дэспиттэр. Онуоха буҕарҕаны часкыйыһыппыт. Алаатыка, ким даҕаны аанньа көтөр суох дииллэрэ баар эбээт, көрбөккүт дуо? Ол олорор арылы харах, атары кутурук, алтай сабарай хомпоруун хотойу. Ким күнү курдук үрдүктүк көтүүһү, ким күнү курдук ырааҕы көрүүһү, ким күнү курдук күүстээх баарый? Ким кини курдук киэҥ санаалаах баарый? Сорохтор бэйэҕит тумсугут уһугур сүрүнү сылдьыаххыт. Кырдьык даҕаны, хомпуруун хотойу талыахха, дьэсиһэ түспүттэр көтөрдөр. Кини баар биһиги көтөр аймахтан күүстээх, хотойдоохтортон хорсун, Кырдьык даҕаны, кини сылдьыбатаҕын ким сылдьыаҕай? Кини көрбөтөҕүн ким көрүөҕэй? Киниттэн ордук биһиэхэ киммит да суох. Кинини талыаҕыҥ, киниттэн көрдөһүөҕүҥ. Бу хоту дойдуну баран чинчийэн кэллин дэһэннэр хотойу талбыттар. Хотой тус хоту диэки көтөн күпсүйэ турбут. Төгүрүк сыл буолан баран хотуй обургу хоту дойдуну түгэҕинэн көтөн эргийэн кэлбит. Көтөр кынаттаах аймах дьэ эмиэ бары чоҕуоруспуттар. Онуоха хотой эппит: «Үтүө дойду эбит хоту дойду» диэбит. Хаххан эһиэхэ сымыйаннан эппит. Салгына этиитэ буһуута куйааһа суох, биир да ымыыт сытыйыа-мыйыа, биир да уйаҕа буһан өлүө суох үтүө эбит. Арай көтөргө барытыгар үөн-көйүүр, от-мас аһылык дэлэгэй буолсу, муораҕа баҕалаахха муора баар, улахан өрүскэ баҕалаахха улуу үрэхтэр бааллар, кыра күөлгэ баҕалаахха кыра көлүччэлэр бааллар, Маска түһэр көтөргө мас, тыа дэлэгэй, тааска олорооччуга талбыт таас хайа баар, киэҥинэн устата-туората көстүбэт, кирбиитэ биллибэт киэҥ, төһө баҕарар көтөргө кырыымчык кыараҕас буолуоһуох. Сөпсүүр буоллаххытына барыаҕыҥ, мин сирдиибин диэбит хотой. Көтөрдөр бары үөрэн өрөһө-чөрөһө түспүттэр, көһөн бараары үөрдүһэн үмүөрүспүттэр, көтөн суугунаспыттар. Арай Илиитэ-атаҕа тостубут соҕотох буҕархана хаалара буолбут. Хайа, оттон мин манна соҕотоҕун хааллахпына өлүөм буолбат дуо? диэн часкыйаһыппыт. Маныаха көтөрдөр тула бөлүөхсэ түһэн баран уураах таһаарбыттар. Буҕарҕана диэн көтөрү онно даҕаны барарыгар, онтон даҕаны кэлэригэр туруйа көхсүгэр олордо сырыттын. Буруйдаах илиитин атаҕын тоһуппут кини баар диэн. Онтон бэттэх буҕархана кэлэригэр-барарыгар туруйа көхсүгэр сүктэрэ сылдьар буолбут. Оттон хаххан, саатан атын көтөрдөргө көстүмээри түүнүн эрэ көтөр, күнүс көппөт буолбут уонна ыт мунна баһа баппат хараҥа ойууругар саһан сылдьар буолбут. Кутталыттан хараҕа сэлиэнэй түгэҕин саҕа улаатан хаалбыт.